Entonces, oye, ven para acá, Argentina. Bueno, vamos a crear un nuevo video, pero no vamos a poder hacerlo muy bien. Vamos a probar cosas, pero por ahora nos van a tener que decir cómo se hacen los efectos especiales, que no sabemos cómo hacer. Ya nos vamos a fijar, pero por ahora... ¿Por qué no ahí para que no sé, no me preguntes a mí, soy un solitario. permiso? Y también vamos a darle un gran saludo a Fernando, Germán y a También que los conocemos, que son una gran fanática de ellos, y a Elo-chan. ¿Por qué nos gustan ellos? Eso no era. Yo era más chiquito y eso vale muy Me encantan a mí los youtubers. ¡Mira lo que me hizo! Me jodí la pata. No es nada, chicos. ¡Mira! Me jodí la pata. No, eso, chicos, ella también es una fanática. Vamos, no me saluda a Germán Pro, a ellos. Hola, sí. Elo-chan está viendo esto, soy una fan suya, tengo todas las cosas. Y también para Germán Pro y Rubius. ¡Uy! Tal vez nosotros somos niñas, pero me encanta verlos. Aunque nuestros papás nos prohíben, aún vemos. Estoy hablando de bla bla bla. Ahora, Sukache. Y tenemos una invitada hoy, es Fluttershy. Oye, tus orejitas se deformaron. También veis, si me ves, conozco a Verga. ¿Cómo se llamaba? ¿Elo-chan? No, el otro. Fernando. No, el otro. Era Rubius. ¿Qué es su primo? Oye, no hagas el ridículo y di lo que tienes que decir. Bueno, gracias por ver este video. También a Germán Pro y a todos los youtubers que nos encanta. Así Y que- Rubius, ya sé que tiene 2 gatos y me encanta a mí. Sí, son re bonitos, así que bye. Si no ven